sporo bramki zasłania. Boguski, Cikosz. Boguski, no teraz ma tutaj ciężko, mało miejsca. Rafał Boguski, udało się odegrać jednak do Pawła Brożka. Ładna akcja teraz Wisły Kraków. Boguski przez środek, ładne Bardzo przepuszczenie piłki. Do boku Piotr Brożek, gol! Ale bardzo ładna akcja tutaj. Rzeczywiście świetne zachowanie Łukasza Garguły. Może ktoś powiedzieć, że niewiele zrobił, ale to było decydujące. To jest prawie jak asysta. To przeskoczenie nad piłką, zabranie jednego obrońcy i zostawienie wolnego. Proszę, tutaj, o, zabiera obrońcę, przeskakuje. Piotrek na swoją dobrą nogę, w końcu świetne przyjęcie, staranne. To, czego czasami Piotrkowi brakuje, czyli staranność wykonania pewnych zagrań. No i to, co cechuje zawsze polskie zespoły, czy to jeżeli chodzi o kluby, czy reprezentację, kontratak, to była zawsze nasza mocna strona i teraz właśnie z kontry Wisła świetnie wyprowadziła ten atak i zakończyła to bardzo efektownie po bramce Piotra Brożka. Myślę, że dlatego mamy problemy z takimi przeciwnikami czasami z grą. No,